Ekitabo kya Nabbi Nahumu eshura ya 2. Okwerekyerezibwa kwa Nineve. Omushenyaguzi aizire kukurwanisa tabarinzi aha ngo z'amabaare, guma otiire amaisho aha muhanda, oyezirike oyegaruremu amaani gawe goona. Ahabw'okuba Mukama naagaruraho ekitiinisa kya Yakobo nk'ekitiinisa kya Isirayiri, ahakuba abanyagi bamazireho ebyabo byona, baakonkobora amataagi g'emizaabibu yaabo. Engabo z'amamanzi ge nizitukurikana, abaserukare be bajwire ebijwaro bya karari, ebigaari ebitengire orugamba nibimurinkana nk'ekirimi ky'omurro, embaraasi nizikangaza, ebigaari by'orugamba nibirigitira omu nguuto nibisyoka, nibikora oku n'oku omu mihanda rugyendwa, nibimurinkana nk'emuri, kandi nibirabya nk'omurabyo. Abakuru b'engabo nibeetwa, bagyenda nibateera ensibo, nibeehuuta baza aha ngo z'amabaare, bataho eky'okwesangiza. Amarembo g'aha mugyera gaigwire, ekikaari kyona emitima ebahwire omunda. Huzabu ajwekirwe busha anyagirwe, abazaana be nibatonzya, nibacura nibahuuma nk'enkombe, nibeemamaata. Nineve ni nk'enyanja ey'amaizi gayo gagyenzire, nibeeta nibagira bati, mwemerre, mwemerre, konka habura n'omwe owareeba enyima. Nimunyagye efeeza, munyagye n'ezaabu, ahakuba ebibiikire tiby'okuhwaho, n'obu byakuba ebitungirwe eby'obuguzi bwingi. Eshi yayeshobera, eshi yashenyuka yaaba amatongo. Emitima ebahwire omunda, amaju nigatetema, boona obusaasi bubacwire omugongo, boona bahinduriize aha maisho. Enyanga y'entare erahi? Naho emigunju yazo eriira? Aho entare ereetere ebyana byayo ekiyiita, hatiine orikubikanga. Entare etanyaguriza ebyana byayo eby'okubihaazya, enigaanigire enkazi zaayo, eijuze amaaya gaayo ebyeyisire, enyanga zaayo n'enyama ezeetanyagwire. Mukama ow'amahe naagira ati, reeba, naaba omuzigu waawe, ndyayosya obutaaho bwawe n'omurro, rurara emareho emigunju yawe y'entare, eminyago yawe ndyagimaraho omu nsi, n'iraka ry'entumwa zaawe tiririgaruka kuhurirwa bundi.